Ettefak, ettehad saiyóre bicí azu lager. Añárattú bicí gom lager. Ei wa indila zindila óiyo indila decór bútore óita buli tuáñrare decóttu félai no faittó. Decóttu tuáñrare duñrai di no faittó. Tuáñra ettefak táko. Tuáñrare aiyóre ze honó party ók íba, ze honó party tuáñrare tallaní goríbo, ek kuti baijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, aijja ek hotá bicí afsús gorí hotá hoitó mone hoódde yían óilde, añárar uggúa, eén uggúa party accíl de zibá koumor dase rehbor hísabe, koumor dase uswa kuduwa hísabe, koumor uggúa sinta báfana goré de, koumor ekkoda mosálar hólolla bóli, héen uggúa eto boro uggúa Islamic party, eto boro uggúa kuwót Rohingya koumor, beggúnor Rohingya koumor, fura Rohingya koumor kuwót. Héen uggúa party accíl de, party wára aziya báiyain ókkol onorá só, hoddúrot nizaiyóre foóñsai diyé. Engori hoilam de añára zedukkún furan fuain ókkol asé, beggúne hoilam de, engori kucíc goijjílam de. Ó báiyain, mili zuli aré beggúne cúndor gorí dase, dostur loi aré cúndor gorí dase, bála gorí aré beggúne taawun gorí aré beggúne ham gorí. Honókiyóre zaga no de éçe. Honókiyóre zaga no de. Aziya só onorá báiyain ókkol, hás gorí onorár héçe muúntu hoiddé hotá. Iín wallahil azim dilor bútoror húrkattú hoiddé, zolodde, zolodde iínttu hoiddé hotá aijja. Eén uggúa sistem ola, eén uggúa Islamic party re edukkún báiyain ókkol jan bokcíc goijjé, jan dase tará dase jan diyé de, edukkún dase morde jan bas ókkol, jan uore kéloinna mordan ókkol, hítara dase Arkanor mazé cóhid óiye de, e cóhidor kúnor party. Ene, e cóhidor Molana Siddikur Rahman sáb, Molana Jahadi sáb, Yunus Jahadi sáb, híndilla dase aró zindiki báiyain ókkol Mastor Cobbir sáb, Abdul Hamid, aró Ibrahim, Kasim, endilla endilla dase Molana Hasan sáb, eto boro boro báiyain ókkol, eto boro boro muklis báiyain ókkol, zará niki ene tarár ruh koddim goijjé de, tarár jan ekdam goijjé de, Arkanor zominor uore tarár taza, taza torin kún félaiye de héen hodún báiyainor party ibá. Aijja onorá só, e party ibá eén uggúa party accíl de, fura koumor party ibá, fura koumor kuwótore aziya ekaitta gorí aré fura koumor ki mamela óiye onorá dekó. Aziya e party ó zaiyóre hoddúror mazé zaiyóre foóñiccé goi onorá só halot. Báiyain ókkol, yían beggúne hoi faribá halot. Aziya fura koumor musolman ókkole, fura koumor Rohingya koum, ziín niki refugee mazé asé, hom az hom to héçe to bála manúic ó asé. Beggúne miliyaré ARSU hoóde nam híba maincólla bóli zohór moto óiye. Eddúror mazé ere foóñsai diyé hone jinis ibáre. Hár zedukkún báiyain de party ibár mazé kurbani goijjé, zedukkúne jan diyé, mal diyé, rot diyé, gam diyé, rokto diyé, beggúnottú kala to bicí ekkán tamanna accíl. Beggúnottú bicí ekkán ki accíl? Arzu, tamanna, arman accíl náki no accíl? Accíl. Tóile ehón zaiyóre lasor mazé maincór nosíyot no fúniyaré, maincé engorí icára gorédde hín no fúniyaré, maincé engorí kucíc gorédde hín no fúniyaré, ek hane nize, nize ziyán goríyum yían, nize goríbolla buli, nizor hátor mazé goríbolla buli, jiníssa nizor háte goríyaré baade aijja e jiníssa uore de asé, eto boro uggúa koumor kuwót ibáre aijja hoçé félai eré sóorra. Mustanka mazé félai diyé goi. Mane, maincé zabala félai duwa, maincé de asé sáta félai duwa, zabala félai duwa, ekkán zaga nái, héçe zaiyóre félai diyé goi jiníssa aijja zaiyóre. Ehón de asé keén ói giyói, ze koum, ze party uwá niki koumolla hédmot goríbolla uiththíl de, ze party uwá niki koumor uswa accíl de, kuduwa accíl de, ene fura koumor hédmot goríbolla, fura koumor maslahatolla accíl de party, aijja fura koumor ducmon boni giyé. Onora só halot Rohingya koumor bútore. Refugee kemor mazé só. Hoóñtte ar suk jili tar to dóri ar fúrai mari féler. Te eddúror mazé foóñsa kiyólla félaiye? Eddúrot kiyólla foóñsce goi? Tará zaite zaite eddúrot foóñsce goi de, añí bicí sinta gorí yián, wallahil azim, bicí ekkán de asé perecani gorí hoiddé hotá iín, dilottú hoiddé hotá iín ekkán. لا تؤاخذوني بما أقول. Ekkán jinis óilde, ó báiyain, ó koumor eto boro uggúa party, koumor eto boro uggúa cókti, hítarattú gorán accíl de koumor fuaindóre nizaiyóre tarár héçe training don accíl de na. Tarár héçe training diyaré fuaindór átor mazé hátiyar don accíl de na. Taráttu kene aziya zaiyóre de asé, zaite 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 lasor mazé zaiyóre de asé, koumor fuain nizaiyóre de asé, military gosai dór goi. Koumor fuaindóre nizaiyóre military gosai dór goi. Eddúrot kiyólla foóñsce? Ar eto boro Ruáingga koumor cókti íba. Onora beggúne sinta bábona gorí só báiyain. Ó ARSU goijjíla de báiyain. Ó ARSUr bútore rokto dila de báiyain ókkol. Gam dila de báiyain ókkol. Jan mal dila de báiyain ókkol. Onora beggúne sinta bábona gorí só. Eddúrot kiyólla foóñsce goi? Hár dóriya foóñsce? Hár loiyaré besa kina óiye? Eén kiyólla óiye mamela? Yá eggúa eén ciz boni giyói, íba eggúa ala, ala mani yián ekkán, yián ekkán de asé, ala mani yián ekkán, yá eggúa jinis, híba eggúa ciz, híbare zattú morote istikdam gorer. Allahu Akbar. Eén eggúa koumor kuwot íba ar zonor estemalor mazé keén aigiyói? Ar zone kiyólla zetún mone hoó etún mazé estemal gorer, zetún mone hoó etún mazé no laile de asé, giya ki gorer, giya funor tolor fat banar. Eé? Allahu Akbar. Eén kiyólla óiye? Onora kissú sinta bábona gorí soón na. Edduggún ARSUr fuain, aziya subhanallah. Hotá hoitó sailé agagura sára duniyar mazé fori giyé de 50,000, 60,000 or uore training diya fuain ókkol. Kintu kissú de asé furai giyói, kintu kissú من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. Kissú giyói, cóhid ói giyói, ar kissú héçe bútore kissú entezar gorér. Incállah taala eddin eddin zaiyóre asé cóhid óibolla dec yiánor mazé. Aziya kintu keén ói giyé mamela? Eddúrot zaiyóre foóñsai diyé de, eén eggúa koumor kuwot íba loiyaré de, koum loiyaré ki giyé, tasadum boni giyé. Koum loiyaré de asé mukálaf, full degree di mukálaf boni giyé. Ekkuar koumor héçe zade endilla ói giyé de, ARSU hoi nam dóille íba de koumolla zahor boni giyé. Bic boni giyé ehón. Eén kiyólla óiye? Eé? ARSUttú yiánor zorurot accíl né? Ó báiyain, tuáñrattú hátiyar asé. Hoór tuáñra nize baze. Añárattú kuwot asé. Añárattú kuwot zoma óiye. Añára fight goijjum ehón Mogol loiyaré. Military loi fight goijjum. Lasor mazé zaiyóre military keéngorí añárar koumor fuain zaiyóre foóñsai dór goi tuáñra? Ki cizor uore, ki benar uore? Eé? Tuáñrattú honó ekkán demand asé? Tuáñrattú demand asé, fuain morile héçe cóhid óibo né? Eé? Honó ekkán tuáñrattún ahad asé? Honó ekkán taahud asé tuáñrar átor mazé? Hítarar loi honó ekkán agreement asé? Hítare añára dec dibo de né? Tarár mazé zaiyóre añára lorai goittám? Refugee camp ottú de asé, manúic ókkol dóri dóri ar uçá asé, giyar mazé dór de, ARSU. Mogore dór de, military dór de. Military dór de, yar mazé tuáñrar faida ki? Tuáñrar maslaha ki? Eé? Tuáñra kiyór uore tarár loi ar de asé agreement goijjó? Tuáñrar bunud ki? Ki cizor uore? Rohingya koumor fuain horín de asé, ene rastar fuain niki? Rastar mazé feçai faiyé de fuain né? Zar zar boitte zaiyóre de asé, zattú zin langmon fuain estemal goródde. La hawla wala quwwata illa billah. Allar kohór nazil ók tuáñrar uore. Allar laanot ók tuáñrar, laanatullahi alaikum. Tuáñrar Allar laanot ók. Ze fate de asé Rohingya fuaindór, Rohingyar juwan ókkolore de asé, ze fate de asé rastar fuain buli mone goródde. Eé? Auladu share né hín? Nizaiyóre de asé uite failiyó nizar goi, sidi buri are uite failiyó nizar goi, nizaiyóre de asé military dór de. Military dór tún aró buzaiye, dónor buzaiye. Tuáñra kiyólla fuain nizaiyóre de asé, nize baze training diyar fuainore át mazé asé hátiyar dóra di no faro. Yián ki buzidde, tuáñra añárar koumolla ham goródde no. Hás gorí añí ARSU party ehón zibá asé yá. Agor íba de giyói furai giyói. Agor zibá Rohingya koumor, zibá accíl Rohingya koumolla báfon nai íba giyói furai giyói. Kintu ehón tuáñra ibá Ruáingga koumolla ham goródde no. Tuáñrar mafadolla ham gorór, yáto oinno koumolla, oinno koumor mafadolla ham gorór. Hétolla aziya ei notija yián aiyóre foóñiccé goi diye. Ar noóile Mogor military lla ham gorór tuáñra, ar noóile Bangladecor faidalla ham gorór tuáñra. Eçé Ruáingga koumor honó faida goródde no. Ruáingga koumor faida goittá buli, tuáñra Ruáingga koumor fuain ókkolore nizaiyóre, training diyóre cúndor gorí fuain ókkolore átor mazé átiyar dóri dita, átiyar tuli dita. Híyan usit accíl de tuáñrar. Híyan zorurot accíl de, híyanor añára muhtaj de. Kintu híyan no goríyaré aziya refugee camp ot mazé aiyóre fuain hodún dóriyaré baade asé, dalali goródde, dalal ókkol. Dalali goródde né? Military dalali gorór, Bangladecor dalali gorór. Ó dalal ókkol, tuáñrattú háya corom nái? Tuáñrare Allah taala ye akol no de, demak no de? Lasor mazé aiyóre de asé, ekkuare koumor mukálef boni gila goi de. Zindigi bor kiyamot aá foijjonto de ar surnam dóri no fariba tuáñra. Ar surnam zibá dóijje tar mari félaibo na. Héndilla ekkán mosolar mazé aiyóre foóñicco goi. Beci mana goijjílam tuáñrare añára. Ham ín no goijjó, dalali no goijjó. Tiañ foicá ín nuaçar de na, tiañ foicá, tiañ foicár engori muhtaj de tuáñra. Hé? Tuáñratte tiañ loiyaré de asé, Bormar Ruáingga fuain besa goródde. Hé durot foóñicco goi de na tuáñra. Beci mana goijjílam. Eddukkún fuain, furan fuain, Malaysia, Dubai, Pakistan, America, Europe country, Gulf country, Saudi Arab, bibinno zaga mazé beggúne hoil hotá ín. Ó bazi ókkol, añára beggún, alhamdulillah, ehón beggún zar zar bot zate, bidecor mazé fonná foredde ín beggún, bidecor mazé tiañ foicá hamadde ín beggún, tuáñrar sarwa, tuáñrar kuwot. Yá fuain ókkol de asé, unti juan juan fuain ókkol de asé, aniyaré training diyar baade, añára beggún mutaawun, taawun goríyaré de asé, añára jan di no faille hom az hom mal di faijjum añára, yá ham cúru gorí den hoil. Kintu Allahu Akbar. Hé? Bengor dóilla de asé, zar zar bot zate kunama sibi dóri, homa, eçé aái no fariba. Ene, dorza kúla nai, dorza kúla nai. Bar kúlte di fariba de. Bar kúlte bóle de, tarare añára modot gorón, bar tuáñra ki goródde, ki goródde, fusár gorí, fusár goríbar tuáñrar permission nai, hín fusár gorí no fariba. Añárattú zeén mone hoó goijjum. Hotá hín dile ya. Añárattú zeén mone hoó goijjum, hín tuáñra fusár gorí no fariba. Lacca furfani ede tuáñra. Hé? Tuáñrar uore Allar kohór nazil ók. Yá ki goríba de? Yá ehón Ruáingga koumottún ARSA yó félai kinare gorí, zibá niki oinno maincór hédmot gorér, Ruáinggar hédmot goríbolla uiththé de no, Ruáinggar hédmot goríbolla uiththíl báiyain ókkol, ó musolman ókkol, Ruáinggar hédmot goríbolla uiththíl de, ó íba añára tuáñrare 1 lak holot no dile 1 lak holot di hoi faijjum. Kintu híba nai, agor híba nai. Híbare firaiyóre de asé ehón Indiyar ror adde, buijjó né? Bangladecor hédmotor mazé félai diyé jinis híba. Híba zibá uggwá beggúnore hoiddé añí, zará híbare sarodde asó. Tuáñrattú zodi aijja zodi koumor hédmot goitto mone hoitto buli, tuáñra sina kúli diyar de asé, tuáñra kúli dita. Sina kúli dita tuáñra. Duniyar mazé hodún bái ende giya goijjé, tamanna goijjé, cáhadotor tamanna goijjé. Hodún bái ende kucíc goijjé, hodún bái ende giya goijjé. Engori hoiyé de, honikor hotá no mano tuáñra. Yá lasor mazé yára de asé, tuáñra loi yára koum loi yára fight cúru ói giyé. Bangladece tuáñrar átot loi yára koum mari féler. Hé durot foóñiccó goi, tuáñrar siyasote tuáñrare hé durot félai diya. Keén lage yá tolla né? Tuáñrar siyasot keén óiye yá? Bála óiye né? Ela buzó goi. Ar hás gorí añí, wallahi gorí hoiddé, inti Saudi Arab ottu hoiddé, hás gorí zará niki refugee kemor bútore asó báiyain ókkol, tuáñrar ettefak, ettehad saiyóre beci azu lager, añárattú beci gom lager. Ei wa indila zindila óiyo, indila decór bútore óita buli tuáñrare decóttu félai no faittó, decóttu tuáñrare duñrai di no faittó. Tuáñra ettefak táko, tuáñrare aiyóre ze honó party ók íba, ze honó party, tuáñrare tañgani goríbo, ek kuti baijjó. Ek kuti baijjá baade tuáñra tañgani no tában. Ek kuti baijjó. Zetukkune bisi aré háito sar Rohingya koumore, hínor sobok hásil gorouk. Allahu Akbar. Keén lage ín? Maincóttu gúm nái, sintaye, báfanaye. Emmotto surai di féler, emmotto lou lahan ói zargói. Ín siyasot gorí no zanor zoriya, siyasot no zanor zoriya aijja eddur mazé foóñsai diyé diya. Family party banaiye duwa, Femili partir notija ala buzó. Tuáñra ki goittó sódde, ki goríba de yá koumor? Lasor mazé ziyán goríbolla dilor mazé accíl, yían zahér óibo. Militherire juwan juwan fuain ókkol nizaiyóre thiañ loiliyóre beson. Yían tuáñrar siyasot accíl, yían ódode óibo. Militherire, Bormar militeri loiyóre dalali gorór, Bangladec loiyóre dalali gorór, Bangladece ziyán hoó yían gorí dór. Baade militeri ziyán mage yían dór, thiañ loiliyóre. Allahu Akbar, eto boro uggwá koumor kuwot, eto boro uggwá koumor juhári kuwot, ibá aiyóre lasor market thiañ loi besa giyói bazi ókkol. Ibá sinta gorí de hotá. Thiañ loi ken besa giyói, dalalir mazé ken besa giyói. Ó bazi ókkol, koumor bútore uggwá noiya uggwá jomaat uçó. Fura koume ibáre modot goró. Fura koume modot goríyar baade añárar kuwot, añárar zibá foila kuwot accíl, Ruáingga koumor kuwot, añára hamailam de, añára rokto dilam de, añára jan mal dilam de, kuwot ibá añárattú hári lowa foribó. Kuwot ibá añárattú loi féla foribó añárar motto. Endilla uggwá beggún mili ar uggwá endilla, beggún mili ar uggwá noiya uggwá jomaat bañdó. Noiya nam diyaré bañdó. Incállahu taala, añárar koum incállah kamiyab óibo. Añárar koumor kuwot honikar át mazé táite nodiyum añára. Loi félaiyum añára, honikar át mazé táite nodiyum. Diya yó foribó, gasban anhu, gasban anhu, diya foribó tattún. Añárar koumor kuwot, koumor gosái diya foribó. Rakók de, te hefazot goró na hefazot goró. Te hefazot gorí tar moslahatolla. Óiye tar moslahat tattú háiye óiye. Noiya uggwá banaiyóre, beggún koume ibár mazé ki goró? Ibár mazé de asé musharaka goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.